Atleta internasionál husi nasaun Kénia, Anderson Saitoti Seroi, sai kampiaun ba eventu Dili International Marathon, sábadu, iha Dili, tinan 2022. Atleta Anderson Saitoti Seroi sai kampiaun hafoin remata halai kilómetru 42, kategoria mane, ho durasaun tempu oras 2 liu minutu 25. Enkuantu segundu lugár okupa nafatin husi atleta nasaun Kénia, no atleta nasionál Felisberto de Deus okupa terseiru lugár. Kompetisaun Dili International Marathon ofisializa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, no Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraão Saldanha. Eventu ne'e abertura ofisiál iha tuku 6 dadeer-saan oras Timor-Leste, iha área Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin partisipa eventu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, liuhusi eventu ne'e bele kria unidade atu hatudu katak Timor Ilha da Paz. Tanba ne'e, Prezidensiál, Governu Timor-Leste no Federasaun Timor-Leste Atletizmu sei kontinua apoiu atleta timoroan sira lori Timor ba mundu. Agora hanesan illa ida de paz. Portantu, ne'e mak hanesan vizaun governu nian ho prezidénsia, ke hetan apoiu hosi maun boot Xanana, hosi parlamentu, setór privadu, sosiedade sivíl. Prezidénsia hamutuk ho governu, federasaun atletizmu, sei haree oinsá ba kontinua apoiu nia liután, para nia bele ba reprezenta Timor-Leste iha maratonas iha mundu. Entretantu, atleta Anderson Saitoti Seroi manán-na'in primeiru lugár iha eventu ne'e sente kontente tebes no promete tinan oin hakarak mai fali Timor-Leste hodi kompete tan Dili International Marathon. I'm very happy because I win, but it is not easy. It is very hard because it is hot and the course is not easy. So I thank God for winning today, and I like to come next year again to compete in this city. Iha fatin hanesan, atleta timoroan Felisberto de Deus manán-na'in terseiru lugár sente kontente tebes no agradese ba Governu Timor-Leste ne'ebé organiza ona eventu maraton hodi promove nafatin talentu atlétiku. Dili International Marathon hahú husi Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, ba to'o Rotunda Nicolau Lobato Comoro, Dili, no remata iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Entretantu, prémiu ba manán-na'in sira atribui husi Prezidente Repúblika iha resintu Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sábadu tuku 6 loraik. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.